Sisi lawan sisian sang kaperang. Merangké, merangké, merangké. Durga pasang tapi wang werda. Lah, Sang Hyang Maha Kala. Sisian, sisianku para sami. Merangké. Merangké tumut mati lumuri mati ulu. Apa? Oh, sida megah pusri durjana. Ya, terakriyana patih sida paksa. Oh, sengelaraken aken itu. Ngaseng wismane sira wangwerda. Wah, Hyang Panca Durga. Wah, anugraha lawan sira wong werda. Maring purwa pakulun. Sang Hyang Sri Durga. Mangkana juga prerencang-rencang sira. Mangaran kemala-kemali, yaksa-yaksi, buta dengan merangké. Pepareng-pepareng yéyé titiang wong durung cara wus menadi watang. Wah, kulun. Wah, kulun kening daksina. Sang Hyang Dari Durga Asung Kertuan Gujarat. Lumuring kelawan sisian sang kaperang. Merangké, merangké, merangké. Iya, iya, titiang watangan mata. Dadah, dadah. Wah. Wah, kulun, wah, kulun kuning pasti, no. Sang Hyang Suksma Durga. Maka prerencang-rencang sira. Yaksa-yaksi buta sweta nak pepareng teki tadahaken ikan awatangan. Wah, keluar dari jalan. Wah, kulun Sri Durga pasang tapi wong werda. Lah, prerencang sira, bregala, bregali, bebayi, berangké. Wah, kemudian madya yang diri-diri. Sangkala tiga satu. Iya, iya, teki tadah, tadah, keluar tangan. Apan doro cara wani, wani, wani. Betara Sang Manusia, maling Madya Sang Hyang Pretanjaya. Oh, semua tengahan maha kala. Oh, balik. Wah, sang apa dulu cali? Iya, teki mengaran liak. Liak kemoksa, liak kedewan. Terus boleh panuruan lawan siri yang Batari Guru Bebek. Lah pepusuh kiamat. Maka tetadahan. Anggon sate, anggon sate. Ah! Peparun nia jejaring nia. Mastakan nia agung wan sira yang Betari Guru. Apa? Iya, dura cara kang sulaksana. Sang apa iya tu? Kan sating ring ajaran agama. Wenang dua sira yang Betara makun kening kayangan. Mas Niputra Sulaksana. Apa? Kita wang corah, kita wang ngawe wara, ya demangke tandang larang. Sisia pada sambil. Sisan kusir yang panca demi. Yaksa yaksi kemana kemana. Beregalmu beregali. Butuh seleta butuh dengan. Oh, iya, tak apa-apa. Iya, tak. Iya, terima kasih. Kalau buat ini, jangan. Awak, jangan lagi, buku. Wah, bebanan sisi bersama. Tangkil wancil.